Экии, студия 108 дамчыдылганы эгеледивис. Бистиң бөгүнгү үндүрүлгевистиң киржикчизи Тываның күрүнениң ойнаар кыстар театрының уран чүүл удуртукчузу Айдыс Чадамба. Экии. Экии. Айдыс, силерге болгаш коллективке байыр чедирип тур мен. Февраль 8-те бо театрывыс 9 чыл оюн демдеглеп турар. А төөгүнү сагындыртпайн, 2013 чылда бо театр ажыттынган, ынчан ойнаар кыстар театрын аңгылаар кылдыр саналды Алексей Ооржак киирген, ындыг бе? Байыр чедиргениңерге четтирдивис, театрывыс мурнундан база чалааныңар дээш четтирдивис, илередир улус-тур бис. Ийе, бистиң ам болза харын орустаарга театр кукол, ам тыва дыл кырында ойнаар кыстар театры болза 2013 чылда февральда тургустунган болуп турар. Ам төөгүзү база онзагай, мынаар болза ам бодунуң улуг үлүг-хуузун киирген киживис болза ам база Тываның улуг режиссеру чораан Алексей Кара-оолович Ооржак база эгелээн болуп турар. Бодундан дыңнааным болза ам база дыка солун. Боду болза ынча дээринге ынак кижи. Чаңгыс-ла таакпы тырттым, үезинде тургузупкан мен дээр аан. Харын ам кандыг база-ла театрның ажыл-херээниң аайы-биле Москвага база бир кандыг чыышка чораан түңнелинде Ярославльдың театр институдунуң ректорунга ужуражы бергеш, таакпылап турар аразында-ла дугуржупкан болуп турар аан. Ам ол дугуржуушкун дээрге-ле черле Алексей Кара-ооловичтиң ооң-даа мурнунда черле бодунуң ам чылдар дургузунда бодап кээн үзел-бодалы болуп турар. Черле ону бодап чораан. Таакпы тырттым, үе иштинде хенертен кирип келбээн аан, ол черле ооң мурнунда-ла бодап чораан түңнелинде эптиг үе ынчаар таварылашып келген болуп турар. Ооң түңнелинде ам бо хүнде бистиң театрывыста Ярославльдың театр институдун дооскан доозукчулар ам-даа бо хүн ажылдап чоруур, үре-түңнелдиг ажылдап чоруур. Ам ол дугуржулга, ол ректор-биле дугуржулга болган соонда бир дугаар доозукчулар дээрге ам Ярославльдың доозукчулары болуп турар. Олар болуп турар. Олар 2005 чылда доозуп келгеш, маңаа бо бистиң Национал театрның артистери кылдыр ажылдай берген. Ол үеде болза ам театр, ойнаар кыстар театры тургустунмаан турган. Ол артистер бо 2013 чылга дээр Национал театрның артистери кылдыр ажылдап чораан. Оон ам солун чүүл болза харын улаштыр база чугаалай берейн, бистиң театрда үш аңгы школа ажылдап турар. Үш аңгы школаның доозукчулары ажылдап турар. Олар дээрге Москваның, Ярославльдың, Санкт-Петербург хоорайның доозукчулары дээш үш аңгы мындыг доозукчулар. Ярославльга дооскан доозукчулар бо 2005 чылда доозуп келген. Оон дараазында бистиң курсувус. Бистер ам Москваның уран чүүл институдунуң доозукчулары. Тос кижи доозуп келгеш, театрга сес кижи ажылдай берген бис. Ол дээрге 2010 чылда доозуп келгенивис ол. Ооң соонда эрткен чылын Санкт-Петербургтуң театр академиязын, ам болза институт апарган, театр институдун беш доозукчу доозуп келди. Бо мындыг-ла-дыр. А бо черле бо ниити ойнаар кыстар көргүзүглери делегейде, мен бодаарымга, эң-не, эң-не, эң-не бир дугаар ындыг театр көргүзүглери хевирлиг. Ол кажан эгелей берген ындыг көргүзүглер көргүзери? Харын аан, бо айтырыг ам алгыштыг деп болур, аңгы-аңгы ындыг, чүү дээр, эртемденнер канчалдыр-даа санап турар аан. Ийе, ам ол дээрге бурунгу Египет үезинде турган болуп турар, бурунгу Грецияга, бурунгу Римге дээштиң, бурунгу Индия чурттарынга, Азия чурттарынга дээш черле бо ойнаарактар театры харын ам анаа ынчаар алыр болза, мындыг-даа чүүл бар аан, археологтар мындыг чүүлдү тыпкан болуп турар. Ол дээрге бурунгу Египеттиң девискээринден театр куколдуң база ындыг ойнаарактар театрының база артынчыларын казып тыпкан болуп турар аан. Ол дээрге бистиң эрага чедир ам 14 азы 15 ол вектер үези болуп турар аан. Шуут бурунгу уран чүүлдүң база бир хевири болуп турар. Ам анаа ынчаар алыр болза, драма театр-биле харын черле ынчал чергелештир чоруп орган болуп турар аан. Ам бир ойнаарактар театрының онзагай чүүлү болза, тыптып келген бир утказы болза, ол чүве харын орус дылда мистика болуп турар, не ындыг чүдүлге хевиринге тывылган болуп турар. Ол дээрге бурунгу Египет база-ла ам чон кижилер болза, ам ол үеде үзел-бодалы, амыдыралче көрүжү база бир өске турган аан. Оларга шупту чүве ам бурганнарлыг турган, бурунгу Грецияга-даа азы шупту чүүл, өөрүшкүнүң бурганы, ынакшылдың, бо данзы-самың дээш аңгы-аңгы бурганнар болуп турган. Ам кижилер ол бурганнарны көргүзеринден бир талазында коргар база турганын. Коргар, ам ынчап кээрге бурганның овур-хевирин ойнаарактар көргүзүп турган болуп Көргүзери-биле ынчаар чогаадып тургаш, ынчаар тывылган хевир. Мындыг чүүл база бар болуп турар. Оон ам бистиң тыва чонга хамаарыштыр дээр болза, база билир-ле болгай бис, база ойнаарактар, ол база кандыг дээр чүвел аан, база-ла ол мистика аан, база чаш кижиниң, чүге дээрге ол тыва чоннуң болза ам кавайының камгалакчызы, чаш кижиниң кудун болза ам база ээреннер камгалап турар. Хамнарда-даа база ол ээреннер дээрге база дөмей-ле ойнаарактар хевирлиг, кижи хевирлиг азы куш, аң-мең дүрзүлүг дээш. Ынчалдыр чоруп орар. Ам тыва чонда харын ам боттарының бурунгу үезинде болза ам театр хевири турган бар, бар аан, ам ынчалза-даа мындыг чонга нептереңгей театр кылдыр ынчалдыр адаттынмайн турган болуп турар. Ам өг-даа иштинге олуруп алгаш болза, улуг назылыг кижилер ажы-төлүнге тоолун ыда бээр, ойнаарактар дузазы-биле-даа көргүзүп бээр, хөлегелиг-даа мындыг чүүлдерни көргүзер. Ол дээрге ам театрның хевирлери база бурунгу чаш ажы-төлдү база бир кижизидериниң база бир аргазы болуп турган аан. Ынчан ол чүве театрның хевириниң ам тыптып келгени ам кижи-биле деңге барып, деңге тыптып келген деп болур. Угаанныг, бо угаанныг кижи-биле деңге тыптып келген деп санап болур. Харын ам маргыштыг-даа чүүлдер бар. Ам ёзу тыптып келген үези ынчалдыр орта билдинмес болуп турар. Ам ийе, ындыг, ийе. Черле харын бо уран чүүлдүң бир-ле ындыг эң-не ындыг бир дугаар хевирлериниң бирээзинге харын бо ойнаар кыстар театры ынчаар хамаарыштырып болур деп номчаан мен. А бо силерниң амгы турар оран-саваңар бо хоорайның төвүнде, бо ам «Тет-а-тет» театры деп адап өөрени берген бис. Ол бажыңда турар, көрүкчүлерге харын дыка таарымчалыг, дыка эки ындыг эптиг чер-дир ийин. А дериг-херексел талазы-биле театрыңарның хандыртынганы кандыгыл? Бистиң ам бо хүнде болза театрывыс хоорайның төвүнде туруп турар база, черле бо театрга сонуургалдыг болгаш черле ам уран чүүлге сонуургалдыг улустуң кээринге ындыг эптиг байдалда турар болуп турар. Ийе, ам театр тос борбак харлыг театр-дыр, кымга, чамдык улуска ол дээрге ам шуут каш борбак, тос борбаксан, ам чамдык улуска болза шуут 90 чыл-биле дең чыгаман. Чүге ынча деп орарым дээрге, ам театр шуут куруг черден театрны тургускаш, мынчалдыр улаштыр сайзырадып деп чүүл ам база дыка берге херек аан. Ол ам чедер-четпестерлиг боор, бертии дизе кадрлар-даа чок боор, азы бо бодунуң оран-савазы-даа чок болур дээш бергедээшкиннер база бүрүзүнде деп болур. Ынчалза-даа ам бергедээшкиннер чокта база харын ам чүү-даа болдунмас дийин але, шупту чүве ам ол таварыштыр чоруп орар. Ийе, бистиң театрывыс ам сактыр болза, ам боданып орарга база солун аан, чүге дээрге бистер чаңгыс борбак сандайлыг, чаңгыс борбак чемоданныг. Ынчаар эгелээн. Чаңгыс борбак, ам өөредип чугаалаар, чаңгыс борбак прожекторлуг эгелээн бис. Чогум ам черле четтиргенивисти база черле илередир апаар бис. Амгы бо хүнде бистиң бо театрывыстың турар оран-савазы болза, Национал театрның, ооң мурнунда, ам-даа бо-даа хүн чоруп турар Национал театрның дем декорациялар, реквизиттер кылыр мастерскаязы турган аан. Оон кажан Национал театр бо улуг ремонтуже үнгениниң үезинде ол мастерскаяның залынга Начын Кара-оолович Шалыктың удуртулгазы-биле, ынчан директорлап турган, удуртулгазы-биле аңаа мындыг экспериментальный бичии сценаны ажыткан болуп турар. Ол ынчан болза ам «Тет-а-тет» деп адап турганы ол дийин. Ынчалдыр эгелээн болуп турар. Оон кажан бистиң ойнаарактар театры тургустунуп келген соонда ол сценаже, ол зданияга харын бистер ынчалдыр турумчуй берген бис. Ам болчаан бо хүнге дээр ам мында ажылдап чоруур бис. Амгы бо хүнде ам театрывыс болза, Элээн, база элээн базымнарны кылган сайзырал талазынче ында ам чүл дээрге 100 кижи олуттуг зал бар, оон бо мындыг прожекторлар, светтер дээш, бо сөөлгү үениң, амгы үениң чаа үндүрген светтери дээштиң, харын пультулары, сценаны үн аппаратуразы база бар-ла дээш, шупту херек-ле чүүлден дөгере кылдыртынган. Оон харын чаартылгалар эңдерик дийин, чүге дээрге мында сценавыс мында долганып турар, мында круг база чогаа кылдынган болуп турар. Оон ам софиттер, штангеттер дээш, мында мотор дузазы өрү бадып чапкап турар-дыр, база ынчаар кылдынган дээш. Дыка улуг ажылды кылып чоруткан болуп. Бо чаңгыс сандай-биле чаңгыс столдан эгелээр, чаңгыс прожектордон эгелээн. Ам шуудап чоруй барды-ла, ам 9 чыл иштинде. 9 чыл иштинде. Театр. Ам бо театрның-даа, культура яамызының-даа ам деткимчези черле бар. Ам ол чокта ам чүү-даа бүтпес, күрүнениң талазындан база дыка улуг ындыг проектилер бар аан, чүл дээрге дуу харын база-ла ол сандайлар азы дуу штангеттерни кылдыртып алыр дээн хевирлиг проектилерге киришкештиң, ону удуп-даа, тиилеп-даа, чедип ап дээштиң алыр. Грантлар база. Грантлар база ойнап турар. Күрүнениң бодунуң болган программалар неде. Ам бо доозукчуларны чугаалай бердиңер, үш хоорайның доозукчулары бис деп, а ниитизи-биле труппаңарда каш кижи ажылдап турар артисттер? Бистиң ам театрда ниитизи-биле 15 артист бар болуп турар. Ам бо үеде харын штатта болза ийи режиссер, чок, үш режиссер бис ана, үш дугаар режиссерувус болза ам Аржаана Дамбын эрткен чылын база Ярославльдың театр институдун, ойнаарактар театрының режиссеру деп бо эртемни чедип алган. А боду артист але Аржаана Дамбын? Артист деп база, артист кылдыр база ажылдап чоруур, бо мындыг эртемни база чедип алган болуп тур. База бистиң театрның репертуарына тургускан шиилери база бар. Бо арткан ийи режиссерлар кымнар? Светлана, Ондар. Ондар Светлана, бирээзи мен дээш ам Аржаана дээш, харын ам кадрларывыс чогум баштай турганга бодаарга ам кадрларывыс чедип турар апарган. Ынчалза-даа харын ам база дөмей-ле херек аан аныяк кадрлар. Ол дээрге кымнарыл дээрге, дем бо чурукчу, шии тургузар чурукчу дээштиң азы куклалар кылыр ындыг мастерлер дээш. Черле харын ындыг улустарывыс база ам санныг кижилер бар аан. Демей база харын ам черле ол айтырыгларны өөренип көрүп турар театр база. Келир чылын азы дараазында чылын база черле сургуулдарны өөредип чоруур боор бис. А силер кайы өөредилге черин доостум дедиңер? Эм эгезинде школаны дооскаш, Москваның уран чүүл институдунче дужаап алган мен. База бистиң сөөгүвүс база дыка солун, база-ла ам улус-чон, тыва чон база черле билир боор. Бо акывыс Чылгычы Чимит-Доржуевич Ондарның ынчалдыр идип үндүрген мындыг база айтырыг-даа эвес, харын күзел-бодалы болуп турар. Бо акывыстың дузазы-биле бистер ол Москвага бо эртемни чедип алган болуп турар бис база. Аңаа ам бистиң өөренип турар институдувуска болза, чогум уран чүүл институдунда театр факультеттери, чурукчулар дээш мындыг улустар бар. Ам ойнаарактар театрының артизи болур деп бо мындыг специальность турбаан, ынчаш бо тыва сургуулдарның дузазы-биле мындыг специальность ол институтка тургускан болуп турар. Ынаар ам база Чылгычы Чимит-Доржуевич база улуг үлүг-хуузун киирген болуп турар. А силер ынчан доозуптарыңарга, бо ойнаарактар театры аңгы турбаан шей, бо Тыва национал театрывыска база ажылдап, артизи болуп ажылдап чораан шей силер. А бо ийи театрда ынчаар ажылдап келген артисттер силер, ылгалы бар бе ойнаарактар-биле артист кылып болуп ажылдаар, ынчангаш бо улуг сценага анаа бо мындыг артист кылдыр ажылдаар ылгалы бар бе? Ылгал, харын ам ылгал, ону ам канчаар тайылбырлаар ирги. Ана ажылга хамаарыштыр алыр болза, ында харын ам ылгал чок, дөмей-ле драма-даа артизи, ойнаарактар-даа театрының артизи, дөмей-ле уран чүүл, чогаадыкчы, ындыг ажыл-иштиг кижилер болуп турар. Ам ында ылгал чүгле бирээзинде артист, дириг артист боду ойнап турар, бирээзинде ам ойнаарак, ойнаарак ынчалдыр дузазы-биле артист кижи ынчалдыр көрүкчүлерге бараан болуп чоруур. Ындыг болуп турар. Ам шиилерге хамаарыштыр дээр болза, ам ойнаарактар театрының декорациязы болгаш бо чүүлдер харын шала бичии хемчээлге база ойнап болур аан. Бичии анаа бо херек болза, мындыг бичии-ле столга-даа орааш ойнап каап болур. Ам драма ам колдуу-ла улуг сценалар дээш ынчап баар улуг, масштабтар улуг апаар. А бо дем кадрлар дугайында чугаалажып турдувус, кадрларывыс четпейн турар деп, кижилерден аңгыда база бир улуг артистер дээрге ам ойнаар кыстар боттары болуп турар. Оларны кылыр мастер-шеверлер кымнарыл? Бистиң амгы бо хүнде болза театрывыста беш мындыг мастер ажылдап турар. Олар дээрге ам дуу Улан-Удэниң уран чүүл институдун дооскан-даа кижи бар, бистиң Кызылдың уран чүүл колледжин-даа дооскан доозукчулары бар. Олар ам боттарының сонуургалын ынчалдыр ажылдап эгелээн кижилер болуп турар. Ам анаа ынчаар алыр болза, ындыг эртем база бар, ойнаарактар, бо театр куклаларын, театр ойнаарактарын кылыр деп ындыг, ол чон бистиң Россияда Ярославльда болгаш Санкт-Петербург хоорайда барган. Ол ам кандыг тускай мергежил болуп турар ол бе? Ийе, ол мергежилди база чедип алыр, канчап бо бистиң бо даш чонукчулары азы чок болза скульпторлар азы чурукчулар хевирлиг кылдыр база ынчаан чедип алыр, база бир улуг эртем болуп турар. Аңаа ам 4 чыл ишти өөренир. 4 чыл ишти өөренген соонда ам ол театрга келгеш, ажылдап эгелээр. А бо ойнаарактарның хевирлери база аңгы-аңгы боор хевирлиг чорду, ында кандыг хевирлер бар бистиң театрда? Бичиизинден тура адап эгелээр болза, бо ойнаарактар, харын орустаар болза пальчиковые куклы дээш, моон эгелей берген салаалар ойнаарактар, оон улгадырга перчаточные куклы дээр. Ол дээрге ам холхап хевирлиг азы ынчалдыр кедип алыр куклалар, мына холга кедип алыр. Ол дээрге петрушкалар дээн хевирлиг куклалар. Оон бичии нарын дээр болза, тростевые куклы деп куклалар бар. Ол дээрге база-ла холга кедип алыр, иштинде механизм бар боор, копыт деп. Ол дээрге ам дуу кара-кулаан ажыдып, аксын ажыдып, база бажын кей бээр көрүндүрүп, болгаштың ам чүге тростевые дээрге холдарын бо ындыг трость, чиңге демирлер дузазы-биле ынчалдыр шимчедир болуп турар. Оон улаштыр чоруп каар болза, ол кукладан нарын хевири дээр болза ам, планшетный куклалар деп куклалар бар. Ол дээрге бир-ле ындыг бедигээш, стол, сандай бир-ле ындыг чүве кырынга ойнаар куклалар-дыр ийин. Ындыг куклалар бар. Оон улаштыр ам эң нарын хевири дээрге ам марионетка, мындыг куклалар. Марионеткалардан улаштыр чоруп каарга, ында ам ростовые куклы деп куклалар бар. Ол дээрге ам артист кижи боду ол кукла иштинче кирер, иштинден кээп, ол чүвени, кукланы башкарып эгелээр. Оон тантамареско деп куклалар бар. Ол дээрге арны артисттиң, холу-биле арны артисттиң боду. Ам оон холу чок, холу чүгле арны артисттиң, а оон бо овур-хевир болуп мага-бот кукла боор. Оон андамареско деп кукла бар. Ол дээрге арны кукла, кылып каан кукла, ам бо мага-боду артист кижиниң боор, бо хол-бут дээш. Бо чүүлдер. Хевирлери дыка хөй шей. Ооң соонда чидек улуг куклалар бар. Кукла-гигант, ол ам бүдүн сценаны-даа шыптар, харын ам чурукчу режиссер болган чогаадыкчы болза ам, канчаан күзээр, ол хире кылып болур. Канчаар чурукчулардан база дыка улуг рольду ойнаар шей. Бирээ ойнаар кыстың ажылдаар бе азы чурттаарының хуусаазы кайы хире боорул? Чылдар боор бе? Ам-даа ам аңгы-аңгы-дыр ийин, ында ам бир эвес шуут улуг делегей чергелиг мастерлерге хамаарыштыр алыр болза, шуут бүгү назында ойнап чоруур мындыг номерлери бар боор, эстрадный номерлер. Ам ол кижини шуут аныяанда-ла тургузуп кылгаш, шуут чуртталгазының сөөлгү хүнүнге дээр ынчалдыр ойнап чоруур куклалар бар. Ам шиилерге хамаарыштыр алыр болза, ам шииниң бодунуң чуртталгазындан хамааржыр-дыр ийин, кайы хире чонга сонуургалдыг азы бир эвес чон ол шиини сонуургап турар болза, ол шии чурттап-ла чоруур. Ам чижээлээрге, бистиң өөренип турувуста башкывыстың эккеп турган куклалары бар, ам база биске өөредип ынчалдыр, ол куклалар болза 30 чыл болган куклалар-дыр бо деп турар ам башкы. Ам канчанмаан-даа ол-ла хевээр, бистер ол-ла куклалар-биле ойнап турдувус, чамдык куклалар безин, чамдык шиилер бистиң дипломный шиилеривис-даа кылдыр чедип келген шиилеривис бар. Ам ол шиилер бо хүнде азы бо бистиң театрның репертуарында ам-даа ажылдап турар ам. Ам чек бир бис дооскаш безин ам 10 ажыг чыл. Чек бир ол куклалар ам 40 ажыг чыл апарган, ындыг куклалар бар болуп турар ам. Ынчангаштың ам мында төнчү чок деп боор, ам кижиниң назыны, артист кижиниң назыны деп-даа болур. Бистиң театрда кандыг эң-не улуг назылыг ойнаар кыс барыл? Ол ам театр-биле деңге боор бе? 13 чыл боор бе? 13 эвес, 9 чыл боор бе? Ам бистиң дипломнуг ажылывыс бо, ол шиилерни санаар болза, харын бо чугаалап орарым бо 40 чыл барык чоокшулай берген «Чудо в перьях» деп турар бо чаш уругларга шиивис бар. «Жил-был у бабушки» деп бо шии дээш. Ам бистиң театрывыста дең куклаларывыс база бар, ол дээрге 13 чылда тургусканывыс Эдуард Мижиттиң бижээни «Часкы чүге чаштып ужар болганыл» деп ындыг шии бар. Ол шиивис ам бо хүнде база театрывыстың репертуарында ам-даа ажылдап турар, чоруп турар. А бо репертуар дугайында чугаалажыр дис, 9 чыл ишти каш шии немешкенил бо театрның репертуарында? Эң-не ындыг чоннуң, уругларның ынак шиизи, ам орустап болза визитная карточка, эң-не чоргаарланыр шииңер кандыг ирги? Бистер ам бо 9 чыл дургузунда ам шии репертуарывыста ам черле шуут 50 чоокшулай берген шиилеривис. Ам бир чылда-ла ам беш хире шиини черле үндүрген турар болуп турар бис ам. Ынчап кээрге 9 чыл иштинде шуут деңдере болдунган, ам кандыг-даа шиилер бар, япон тоолдарга үндезилеп каан шиилер бар, индий-даа тоолдарның шиилери, тыва эпос, орус классика, орус тоолдар дээш кандыг-даа аңгы-аңгы хевирлери бар болуп турар. Ам черле харын чүү деп чүү дээр, черле шии бүрүзү бодунуу-биле онзагай, тускай, аңгы-аңгы режиссёрлар-даа, чурукчулар-даа оларны кылып тургузуп турар болгаштың, шупту-ла мындыг онзагай болуп турар. Ам эң-не ынчаар харын ам визитная карточка азы ынчалдыр алыр болза, «Белек» деп шиивис боор оң деп санаар мен. Ийе, «Белек». Бо шиини болза 15 чылда тургускан бис. Хөлегелерлиг шии, өңнүг хөлегелер, ам үндезилеп кылган чогаалывыс болза, бистерниң тыва классик Степан Сарыг-оолдуң база «Белек» деп тоожузунга үндезилеп кылган ындыг шиивис болуп турар. Ам бо шиивисти кылып алгаштың, ам черле Саян Ажыр оруктарывыста ажыттына берген, ол чүл дээрге ол шии эң-не баштай бо Россияның улуг фестивалы, «Алдын мааска» деп турар, бо Россия чергелиг улуг фестивальдың ындыг шилиндек шиилерниң аразынче база кирген болуп турар. Лонглистче кирген. Оон дараазында Улан-Удэ хоорайга болуп эрткен база делегей чергелиг «Путь кочевника» деп ындыг база ойнаарактар театрының конкурсунга киржип, фестивалынга киришкештиң база эң-не эки шии деп ындыг үнелелди алган. Оон ол шиини база ол Улан-Удэ хоорайга көрүп орган база бир улуг жюри, база черле чүгле Россия эвес, Европа иштинде бооп турар ойнаарактар фестивалының база бир удуртукчузу кижи. Бо кижи база Санкт-Петербург хоорайже «Кукарт» деп улуг делегей чергелиг ындыг фестивальды чалааш, ол фестивальды ажыдар база аас-кежиктиг болган. Ол фестивальга база ам черле ийи-үш хире шаңналды база чаалап эккелген ындыг шиивис болуп турар. А бо шиини амга чедир көргүзүп турар силер бе? Бо чылын көргүзер бе? Ийе, амга чедир чоруп турар, репертуарывыста бар, база ам күзелдиг көрүкчүлер аны көрүп болур-дур ийин але. Бо көрүкчүлерниң аразында мен база бо театрже баргаш, шиилерни көрүп турар мен. Чүгле бичии уруглар эвес, чижээлээрге доо уруглар садтарындан коллективтер азы школадан келген чаңгыс класс уруглар эвес, а улуг улустар база барып бо шиилерни сонуургап турарын эскердим. Улуг-даа көрүкчүлер бар. Ийе, ийе. Бистерниң бо репертуарывыста шиилер болза, чаш-даа улуска, улуг-даа назылыг улуска тааржыр ындыг шиилеривис бар аан. Ындан бир талазында харын бо чүгле тыва чон эвес, черле Россия иштинде улус-чон ынчалдыр бодаар аан, ойнаарактар театры дээрге-ле бичии уругларга деп бодаар. Уругларга деп мындыг чүүл бар санаттынып турар аан. Ам ол чүүл ындыг эвес. Ында улуг-даа кижилерге тургускан шиилер бар, чаштарга-даа тааржыр кылдыр кылган шиилер бар, ам ында назы-хар аайы-биле аңгы-аңгы чижээлээрге, амгы бо үеде болза ам Европа чурттары, ам Россияда чаа сайзырап турар беби-спектакль деп ындыг шиилер база чоруп турар. Ол дээрге 1 хардан 3 харга дээр ындыг чаштарга көргүзер ындыг шиилер. Оон дараазында болза ам 4-5 хардан тура мынаар 7-8 харга дээр чаштарга дээш. Ооң соонда ам элээди назылыг бо мындыг аныяк өскенге. Оон улаштыр чоруп каарга ам улуг улуска дээш мынчалдыр аңгы-аңгы хевирлери, ам театр кукол дээр ам дыка улуг кызыгаар чок делгемнер дийин. Маңаа ам режиссер азы чурукчу, тургузуп турар, шиини тургузуп турар бөлүктүң ам фантазиязы канчаар ажылдаар, ынчалдыр ажылдап болур аан. Чүнү-даа күзээн чүүлдерни чүнү-даа канчап болур. Ам бо ойнаарактар театрының, театр дээрге-ле чаштарга театр деп чүүл ам совет үеде ынчалдыр тургустунуп келген болуп турар. Бо Россияда болза, чүге дээрге ам аңаа ам улуг кукольниктер бар, ол улустар болза хан идеологиязы турган совет үениң, ам улуска драма театр бар, ам чаштарга театр херек дээш, колдуу деп барган соонда ам ойнаарактар театры ынчалдыр чаштарга, колдуу чаштарга көргүзүп эгелээн, түңнелинде ам чонда мындыг хевир тыртып келген болуп турар. Ойнаарактар театры дээрге чаштарга деп. Оон чүнү неме дээрге, Ам бо улуг назылыг көрүкчүлер ам чижээлээрге ам белекте черле барып көөр-ле аан, бо классика, дем тоожу шей. А оон кандыг шиилерни көрүп болур ол? Бистиң амгы бо үеде болза ам улуг улуска хамаарыштыр салып турар шиилеривис болза ам «Тайны прошлого» деп чаа шиивис бар. «Салым» деп Аржаананың тургускан шиизи-даа бар. «Бодарал» деп-даа шиивис бар, ол дээрге Альберт Хомушкунуң тургускан шиизи. Оон бо чоо сөөлгү үеде «Кижи төлү» деп Шаңгыр-оол Сувагның «Шагаа» деп тоожузунга үндезилээн шиивис-даа бар-ла дээш. Аңгы-аңгы, дем-не ам күзенчиг чүүл чүл дээрге, дуу албан дуу бичии уругларга кылдынган шии-дир дээш, чүгле чаштарның киирип бе дээрге база ындыг шын эвес аан. Чүге дээрге бистиң күзээвис болза ам ол шииже ада-ие бодунуң ажы-төлүн эдертип алгаш, ол шиини катай көрүп, оон кежээ бажыңынга келгештиң ол шиини сайгарып, чугаалажып, тайылбырлап берип. Тайылбырлап берип. Мынчаар болза ол чаш кижиге, өзүп орар чаш кижи дыка улуг мындыг кижизидилгезинге дыка эки салдарлыг болуп болур аан. Ам бисте болза ам хомуданчыг чүүл мындыг аан. Ам чаштар бисче кээп турар, ынчалза-даа башкызы-биле катай бүдүн группа чедип келир аан. Оон ол чаш кижи шиини көрүп алгаш, бажыңга келгеш, кым-биле-даа чугаалажып шыдавас аан ол шиини аан. Ийе, хандан башкызы бичии тайылбырлап бээр-ле аан. Ам дөмей-ле ада-иези азы кырган ада-иези, ава-ачазы-даа келгеш көөр болза, ам бистиң тыва чоннуң келир үези, чаштарывыска-даа дыка улуг салдарлыг болур. Харын чүгле уругларын киириптер эвес, а боттары база черле театрның уран чүүлүн сонуургап, театр делегейинче шымнып кириптер шей. Ам четтирдивис, бо чедип келгениңер дээш, катап база силерни байырлалыңар-биле байыр чедирер кижи-дир мен. Чаа-чаа шиилер немежирин, театрның мөгейикчилери, көрүкчүлери ам-даа хөй боорун күзээр-дир мен. Байырлыг. Четтирдивис, байырлыг. Хүндүлүг көрүкчүлеривис, театр делегейин сонуургап барып көөрүн кыйгырар-дыр мен. Байырлыг.